ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ai, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ai, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā e ai. Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ai, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ai, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā e ai, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. ʻAe, aloha kākou a pau e nā hoa e alo pū nei i ka waiwai lua ʻole o ka ʻāina kamahaʻo o Hawaiʻi nei a puni. Mai ka wai aʻiaʻi o Palahemo i Kaʻū, Hawaiʻi, nā wai ʻehā o Maui a Kama, ka wai lani o Kahoʻolawe a Kanaloa, ka wai kapuaʻi kanaka o Pālāwai ma Lānaʻi, ka wai kani o Moaʻula, Molokaʻi, ke kiʻo wai na ke kēhau o Kaʻala Oʻahu, ka wai liʻulā o Mānā i Kauaʻi a me ka wai huna a ka pau o Niʻihau a me Nihoa. Ma ka leo aloha kākou e hoʻokahe kahe pū ai i nā wai kaulana o ka ʻāina i waiwai ka ʻana like no kākou a pau eia lā mākou ʻo wau ʻo Puakea. ʻO au kēia ʻo Hauʻoli. Aloha mai, ʻo wau kēia ʻo Tuti. Ua hoʻohenehene ʻia wau ke pule aku nei i ka pōkole o ka wahi welina. Ua hū ka manaʻo i loko oʻu e helu papa i nā wai kaulana o nā ʻāina like ʻole. ʻEā. Oh, nani kēlā welina. Mahalo. No, ua ka manaʻo nui o kēia welina, pili ka poʻe mai nā ʻāina like ʻole o Hawaiʻi nei, ʻeā, a ma ka ʻōlelo kākou e pili ai. ʻO, ʻo ka wai kaulana o kēlā ʻāina, ʻo ia kahi hōʻailona o ia poʻe, a ʻo ka pilina ka waiwai. No laila, pili mai kekahi ke ʻo ka Ia lā. Hohonu. Mahalo e Teoa. Aloha hoʻi. ʻO kēia ka papahana Kalikimaka, no ka mea, ka papahana hope loa kēia ma mua o ka lā Kalikimaka. ʻAe, pololei, pololei. Aloha Kalikimaka iā ʻolua. A, iā ʻoe pū, mahalo no kēia mau makana. ʻAe. Ua hāʻawi iho nei kēia, kēia hoa i kekahi mau makana ʻoluʻolu. Mea liʻiliʻi e hoʻokino aku i ka ka manaʻo o loko, ʻo ia wale ia. Me he mea lā he puke, pehea nāna i haku paha. ʻAe, pono paha. He makana nō. ʻAlawa iki i loko a ʻike. ʻIke ka ʻona o ka puʻu. Ola. Ua mākaukau anei ʻolua no kēia kau Kalikimaka? Ua pau nā makana i ka hana ʻia, ka wahī ʻia? ʻAʻole. ʻAʻole loa. ʻAʻole kā. ʻAe, nui ka hana i koe. Nui ka hana. Nui ʻino i koe. Oh, ka leʻaleʻa o kēia kau. ʻAʻole loa. Pehea, ua pau, ua loaʻa nā makana no kāu mau keiki? Kekahi mau mea, ʻaʻole nā mea a pau. ʻEā. Paʻa wau. ʻO ia ka mea nui, ka mea paʻakikī, ka hoʻokō ʻana i ko lākou ʻiʻini, ʻeā? ʻAe, No kēlā mau makana. Pono hele a ʻimi, a laila, ke loaʻa, you know, loaʻa ke kālā, loaʻa a wahī kēlā mau makana, a hūnā a hiki i kēlā lā, Kalikimaka. Paʻakikī nō. Kēia makahiki wau me kaʻu wahine, ua hana i ka hapanui o nā makana no nā ʻohana, nā hoaaloha, no hana i kekahi mau paluleti. Laki wau, ʻaʻole maopopo iā lākou ka ʻōlelo Hawaiʻi ke hōʻike aku wau i nā makana i kēia manawa. Um, hana kaʻu wahine kēlā ʻano mau kula pepeiao. He mau kaila, he uh, kula pepeiao kaila, ʻano uʻi me nā mea like ʻole. Ka, ka ʻana o ka mea, o ka ke kapa, kēlā ʻano um, kula ʻAʻole kapa. He ʻano lipine like ʻole. Ke nānā aku me he mea lā he mea Pākē paha, mea ʻO ia. Kepanī. ʻAe, nāna i hana, haku i kēlā ʻano mau mea, and ke hana nei ʻo ia kēlā me he mau makana no nā hoaaloha, nā ʻohana. Ua hana wau kekahi mau paluleti me kēlā hōʻailona kuiki ma luna. E, ʻo ia. Ua hoʻāʻo wau ʻelua, ʻekolu mau pule aku nei, ua hoʻāʻo, hana wau me ka manaʻo, hoʻāʻo wale a ua nani nō, oh, maikaʻi. Hoʻomau e hana, a hāʻawi aku i nā makana, a nā ʻohana i kēlā ʻano makana. No laila, hana nui ke hana i nā makana. A he hana hoʻonanea anei kēlā? ʻAe, noʻu, noʻu. E? Kēia manawa, pau ke kula no laila. Pau iho nei kāu kula, ʻeā? A pau iho nei, ka Pōʻalima. A ua pono ʻoe hāʻawi i nā kaha kēia, kēia manawa? ʻAʻole, ʻaʻole, ʻaʻole. Ianuali. Ka laki. ʻAʻole, ke hoʻi ma, ma hope o kēia wā hoʻomaha a hana nui ana. Ua, ua pau iho nei ke kula ma ke kula nui. ʻAe, kēia pule a? E. A, pehea? Maikaʻi. Ua, um, hele mākou i kahakai kēia lā. A. A iaʻu e hoʻi mai ana mai kahakai, ua loaʻa iaʻu kēlā hoʻomaopopo, ē, ʻaʻole kēia e ala ana i ke kakahiaka nui a hoʻomākaukau i nā keiki e hele i ke kula a hele i ka hana pū. Oh, hauʻoli, ʻeā? Ua nā no kēia manawa. Ua kaʻawale, ua pūʻiwa wau manaʻo, ē, he aha kaʻu e hana ai? O, hiki iā ʻoe ke hele i koʻu hale, nui ka hale ma laila. ʻAi. ʻAe, puna me kēia koʻu He manaʻo. manaʻo maikaʻi, mālie kēlā, ua mālie koʻu ʻuhane manaʻo, oh maikaʻi. No mau pule, ʻelua mau pule, ʻekolu mau pule paha. E, A laila ʻelua hoʻi pule. ka hana. ʻElua. a ʻElua hoʻi. pule no nā ʻElua pule. keiki. ʻEā. Ah, me kēia A laila, kekahi. hoʻokahi pule ma hope o ko lākou hoʻi ʻana i ke kula. Hoʻomaka ke kula nui. ʻAe, ʻeā. Mahalo wau no kēia wā hoʻomaha. Kaʻu wahine he, he kumu kōkua ʻo ia ma Oh, e. ke kula, ka papa, nā papa kaiapuni o Waiau. No laila, ke hoʻomaha wau mai ke kula, hoʻomaha ʻo ia pū kekahi. ʻo ia, e. Aia, Me nā like keiki, ka- so like nō ka wā hoʻomaha. E Hiki hiki ke hana pū me nā Nea. keiki a pēlā aku. He mea ʻeā. nui kēlā. ʻAe. Maikaʻi. ʻEā. A hiki ke hana i nā hana i hoʻopaneʻe ʻia no kēia kau holoʻokoʻa. ʻO ia ka manaʻolana kēlā. Ua, ua kāʻalo ʻoe i koʻu hale? ʻAʻole. Ua lawe ʻia mai ke kini ʻōpala nunui, 14 kapuaʻi ka lōʻihi, ʻewalu kapuaʻi ke ākea. ʻO Kēlā no ʻano beer Kau fire. ʻia. ʻōpala ka hale. No ka ʻōpala like ʻole o ka pā hale a o ke kūkulu ʻana i ka hale, pēlā Ua ke kāʻalo wau koena. i kou hale i nehinei, ʻaʻole au i nānā pono, ʻaʻole au ʻike Oh, pono. a lawa wale ʻoe he ʻulaʻula ua hoʻokohu maikaʻi i ʻO ia, kēia kau no kēia kau Kalikimaka. Kalikimaka. Mamake wau i kau i kahi hīpuʻu nui ma luna ona, me he mea hoʻonaninani i ka hale. Yeah. ʻO ia kā mākou e hana nei. Yeah. Oh, hana nui. Kīloi aku i nā ʻōpala i paila wale ʻia. A ʻokiʻoki i nā kumulāʻau a pēlā aku. Hānai mau ʻoe i kēlā ʻano manu, nā manu ma ka, ma kou hale. ʻAʻole au ʻike, ke kāʻalo wau i kou hale, ʻaʻole au Kahi lā, ʻike. hele wale mai. Nānā wale mai. Ua hele mai kahi hoa no ka manawa mua loa kēia lā. Pāhaʻo wale ʻo ia ka nānā aku, ʻōlelo ʻo ia, ʻEhia lā ʻolua manu? ʻŌlelo, ma kahi o hoʻokahi haneli paha a ʻoi ʻike aku. ʻAʻole ʻoe ʻike pono, ʻaʻole hiki ke helu e ke hoa. No ka mea, lele mau lākou. A loaʻa ke, ke kakā. Loaʻa kahi kakā. Oh, yeah. He kakā wahine. ʻO ia ke kiaʻi. Oh. Kiaʻi ʻo ia i ka hale me kona leo kuā, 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 kuā. Me nā pōpoki kekahi. ʻAe, ʻae, loaʻa ke pōpoki kiaʻi. ʻaʻohe a māua ʻīlio, ʻo ia ke kumu. No laila, kiaʻi kēia mau holoholona. Aia, ʻae, kani mau kuʻu hale, koe i ka pō. E. I ka pō. Akā, ke noho ʻoe kona hale, moe ʻoe i laila. Kakahiaka nui, kani nā mea. E, ka wanaʻao, kani nā manu. Manaʻo, he aha lā kēlā ka, oh, nā manu. ʻAe. Kakahi, i ka wanaʻao. ʻAuē. ʻAe. ʻAno maʻa wau, hiki iaʻu ke moe wale. ʻAʻole hōʻala nā manu iaʻu, mea ʻole. Uh, kakā! ʻEā, kēlā ʻano leo. ʻO ia lā. A ke, kuʻu manawa hoʻokahi e hopohopo ai ʻo ia ka wā hoʻomaha. Mamake nā hoa noho a pau i kā māua mau manu. ʻŌlelo oh. lākou, ʻaʻole ia he pilikia, no ka mea, ʻaʻole lākou kani i ka pō. He mea ʻoluʻolu i ka pō. Ah, nu, nui, oh, kuli hoʻi ʻoe i ka lā. I ka wā hoʻomaha, ʻano uluhua paha lākou, mamake lākou e moe lohi. Yeah, moe lohi. Yeah. No, ka poʻe hoa noho. Hoa, e, hoa noho. Mamake paha lākou e ala lohi ke kakahiaka ʻē naʻe. ʻAʻole hiki, ʻae. ʻAe, maʻa hoʻi. Kani o nā manu. ʻEā, mina, mina. ʻAʻole lākou namunamu, ʻaʻole lākou ʻōlelo mai. Oh, maikaʻi. ʻO ka hapa nui o kou mau hoa noho, he mau Pilipino, a? A, ma kahi ʻaoʻao, a ma kahi ʻaoʻao he luahine, manaʻo au he, he aha lā kona lāhui, ʻaʻole wau ʻike, a he Hawaiʻi ko hope. Ko hope. ʻEā, a ʻoluʻolu loa ko, ko lākou ʻano a pau. ʻEā. Maikaʻi. ʻAʻole lākou namu. ʻEā. Mahalo wau kēlā kaiāulu, kēlā wahi pili koke. Kēlā ʻāina, uh, kēlā ʻāina na ka ʻohana o kāu hoaaloha, ʻeā? ʻAe, ʻae, ʻae. ʻEā. No ka wā lōʻihi, ua noho lākou i laila no ka wā lōʻihi loa. ʻO Kahauiki ka inoa o kēlā ʻāpana, he ahupuaʻa nō ia. ʻAe, ʻae, ʻae. Aia ka palena, aia māua ma ka palena. ʻO Middle Street hoʻi ka palena. Aia ʻo Kalihi ma kēlā ʻaoʻao aku o ke alanui. Kēlā hale kakalina. ʻAe, Kalihi, aia a nō ma i kou Kalihi. ʻaoʻao, aia nō ʻo Kahauiki. Kahauiki. ʻEā. ʻEā. A i uka iki aku. ʻEā, ʻo ia ke ʻano. ʻEā. So. Ka paʻa ka hale. Kēia lā, ʻano maʻemaʻe. Pūʻiwa loa wau, ua hele a maʻa. Ua noho a, a kupa i ke ʻano o kēlā paila wale ʻia ka koina o ke kūkulu hale ʻana. Oh, hōʻalo ʻoe ke kalaiwa au i ke ala kalaiwa hōʻalo wau i nā puʻu. ʻAe, he mau puʻu ʻōpala ma ʻō ma ʻaneʻi. Kēia manawa ua pau. E pūʻiwa ana ʻoe ke nānā aku. Wow. Hiki ke kalaiwa a hiki aku i kēlā puʻu lāʻī. ʻO ia, i hope. ʻAe. Oh. Hū ka lōʻihi. E. ʻAe. Hiki ke hoʻokū i nā kaʻa he nui, ʻeā? ʻAe. Kēlā ala kalaiwa. Ka mea maʻamau ua hoʻokū ke kaʻa i waho ma ke alanui. Ia, paʻa hoʻi ʻo loko. ʻEā. Oh, maikaʻi. No kahi mea ua noʻonoʻo wau he aha lā ka hana kēia ahiahi, no ka mea, kēia ka papahana Kalikimaka, ʻeā? E. No, ua ʻōlelo wau iā Hauʻoli, e Hauʻoli, e noʻonoʻo ʻoe i kou lā Kalikimaka maikaʻi loa a haʻi moʻolelo mai. A he moʻolelo paha kā kākou e haʻi aku ai. Koe aku ia. ʻAʻole hiki mai koʻu lā Kalikimaka maikaʻi loa. ʻAe, ʻaʻole ʻoe ʻike lihi i kekahi mea maikaʻi. ʻAʻole. Pehea ka wā kamaliʻi? ʻAʻole. O he noʻonoʻo ʻoe. Aia paha kekahi i loko o kēlā. Ua ʻōlelo wau iā Hauʻoli, ʻoi aku ka paʻakikī noʻu no ka mea ʻoi aku koʻu mau lā Kalikimaka e wae ai. ʻEā, no ka ma muli o ka nui o kou ola ʻana. ʻAʻole paha. Ma mua ona. A ma mua ou kekahi. ʻO wau ka hiapo o kēia ʻohana nei. ʻAʻole anei? ʻAe, pololei. Ma kekahi ʻano. A me ma kekahi ʻano ʻo wau ka ʻōpio. Ma kekahi ʻano. So, pehea? So. ʻO ia kaʻu i noʻonoʻo ai, ka hele ʻana mai. Pehea kāu, haʻi mai ʻoe Hoʻomaka, kāu. ʻo wau ka mua, ʻAe, ʻoe ka inā mua. pēlā, ʻeā. No ka mea, ua noʻonoʻo wau, ʻano nui koʻu mau mea e, e wae ai, ʻeā. Akā, pono e koho hoʻokahi. A hoʻomanaʻo wau, ka, ke Kalikimaka mua loa aʻu e hoʻomanaʻo ai, ʻo ia kuʻu wā i Kaleponi. Ua hānau ʻia au i Kaleponi a hānai ʻia a ʻehiku paha makahiki. ʻO kēia paha ka hā o koʻu makahiki, ua ʻilihune loa mākou. ʻAʻole naʻe mākou ʻike. ʻEā, ʻo ia ke ʻano, ʻeā. A hoʻomanaʻo wau ka ʻōlelo ʻana mai o koʻu māmā, oh, ʻaʻohe o mākou kumulāʻau Kalikimaka no ka mea, ʻaʻole mākou i hoʻoulu i kekahi. No laila, pono kākou e hana i kekahi e nā keiki. Ua. Hilinaʻi, kaukaʻi wale mākou iā ia. A ʻōlelo mai ʻo Māmā, A, okay, me kēia kākou e hana ai. A, nāna i alakaʻi iā mākou, ua ʻokiʻoki mākou i ke kumulāʻau mai ka pepa mai, ka nūpepa. ʻElua ʻāpana nūpepa, a ua pena ʻia ʻōmaʻomaʻo a kāpili ʻia i ka paia. He kumulāʻau pālahalaha hoʻi kēia. Laila, ua hala kekahi mau pule ka hana a mākou keiki i ka hoʻonaninani ʻana, kaha mākou i kahi mea hoʻonaninani ma ka pepa, a pena a hoʻonaninani, a laila ʻokiʻoki ʻia a kāpili ʻia i ka paia ma kēia kumulāʻau nui. ʻAno, ua kuʻu maka ʻōpio he mea nui loa, hele, hele a i ke kilina hoʻi. Hoʻonaninani maikaʻi ʻia a ua paʻa ma ka paia, a laila ua hana mākou i kā mākou mau makana kau i lalo. A ua ʻike mākou i nā kumulāʻau o ka poʻe ʻē aʻe a puni o mākou. ʻAʻole naʻe mākou ʻike, ʻaʻole lākou i hoʻoulu i kā lākou kumulāʻau. ʻO ia ka ʻōlelo a Māmā. Ia, kuhi aku Māmā, Nānā ka nani o kā lākou kumulāʻau. ʻŌlelo ʻo ia, ʻAe, ua hoʻoulu lākou i kēlā kumulāʻau, no laila ua hoʻonaninani. Na mākou, ua, he aha lā, hana mākou i kā, kā mākou. A hoʻomanaʻo mau wau kēlā kumulāʻau, paʻa i ka paia, hoʻonaninani maikaʻi ʻia. Ua hana mākou kēlā kaula, kaula hao, hana ʻia me ka pōʻai pepa. A kāpili ʻia ma luna ona. A nui ka hana, ʻelua pule ka hana mākou. A ua kū i ka nani, a kau ʻia nā makana ma lalo. A ua hiki mai ʻo Kanakaloka, nāna i lawe mai kahi makana hou, a hauʻoli loa kēlā kau Kalikimaka. A ʻo ia ka mua loa aʻu e hoʻomanaʻo ai. Oh, A ua maikaʻi. Maikaʻi. Yeah. ʻO ia kuʻu wahi moʻolelo Kalikimaka. Mahalo no kēlā moʻolelo, moʻolelo maikaʻi. Yeah. A pehea ʻoe e ke hoa? ʻAno like koʻu moʻolelo, ua noʻonoʻo wau, he aha lā, nui koʻu mau Kalikimaka, kēia manawa 24 kūmāhā mau Kalikimaka. Hū ka nui. A ua noʻonoʻo wau, koʻu makahiki ʻewalu, ka walu o koʻu mau makahiki, um, ua kaʻawale koʻu mau mākua. A ma mua, ua noho mākou i Maui. Ua kaʻawale koʻu mau mākua ʻelua pule ma mua o ka lā Kalikimaka, a ua neʻe mai mākou i ʻaneʻi i Oʻahu noho me koʻu kupuna wahine i Pālolo. A, a kēlā makahiki, ʻaʻohe kumu lāʻau ma Kalikimaka, ʻaʻohe mau makana. A hiki i ka pō Kalikimaka, ua mehameha mākou, ua kaumaha nā keiki, no ka mea, ʻokoʻa kēia Kalikimaka, ʻaʻohe makana, ʻaʻohe lāʻau Kalikimaka, ʻaʻole maʻa. Um, i kēlā pō, ua hele koʻu makuahine me koʻu mau ʻanakala, kona mau palala, a ua hele i kekahi pahu, kēlā ʻano pahu Goodwill. ʻEā. A ua kiʻi lākou i nā mea pāʻani he nui, kau ʻia i loko o ke kaʻa, a ua hoʻi mai i ka hale ma kahi o ka hola ʻekolu paha i ka wanaʻao. Ua hoʻāla i nā keiki, E, hele mai, ua hiki mai ʻo Kanakaloka i loko o kēia kaʻa makule. Aia kekahi ʻanakala me kona pālule, ka, kona lole ʻulaʻula me he mea lā he Kanakaloka. And hauʻoli lākou, ʻano ʻona kēia ʻanakala, ua ʻona paha ʻo ia ka inu. A ua wehe ʻia ka pahu ho o hope o ke Pahu kaʻa. ukana o ke kaʻa. ʻAe, ʻae, ua wehe ʻia, ua hāmama ʻia, a aia nā, nā mea pāʻani He nui, nui ʻino. He mau mea makule kēia mau mea pāʻani, akā ua hauʻoli loa mākou nā keiki. A i kēlā ua ʻike wau, laki hoʻi wau, laki hoʻi koʻu māmā, ua hoʻāʻo ʻo ia e hāʻawi i nā makana. You know, ʻoiai ua ʻilihune kēia ʻohana, you know, ʻaʻohe pāpā kēlā manawa, kēlā ka makahiki mua loa me koʻu pāpā, you know, ʻaʻale ʻo ia i laila. A no laila, ua hauʻoli wau, ua uē wale kēia. ʻEwalu oʻu makahiki kēlā manawa, ua uē wau me ka manaʻo laki wau i kēia makahiki. Aww. Ua hoʻomanaʻo wau kēlā. Ua pōhai ke aloha. ʻAe. ʻO ia ka makana maoli, ʻeā. ʻAe. ʻEā, ʻehia ʻoukou kamaliʻi? ʻEhā, ʻo au ka hiapo, kēlā makahiki. Ka muli, ʻelua. Kokoke, ʻelua makahiki wale nō, he pēpē wale nō. ʻAe. A ʻehā mākou. So, mahalo wau, aloha nui wau i koʻu māmā, ua hoʻāʻo ʻo ia i kēlā makahiki. ʻEā, ʻae, hana nui nā mākua, ʻae. ʻAe. Like me kākou, kēia manawa he poʻe mākua kākou nānā. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻAkahi nō a maopopo pono paha ke koʻikoʻi a me ka paʻakikī o ka hana mākua, ʻeā. ʻEā. ʻO ia ke kumu, ke nānā wau i kaʻu mau keiki me kaʻu wahine, hoʻāʻo nui māua e hāʻawi iā lākou ko lākou ʻiʻini, ko lākou makemake, me ka manaʻo pono e mahalo, mahalo no ka mea, nele kekahi mau keiki, ʻaʻole lako nā keiki a pau. So, mahalo lākou, mahalo wau no nā keiki. ʻAe, ʻae, he makana hoʻi kēlā. ʻAe, ʻae. ʻAe, ʻaʻole hiki ke hoʻolako wale a hoʻokō wale i ka ʻiʻini a nā keiki ʻo he aha lā, ʻaʻole lākou ʻike i ka pono. Akā, inā hōʻike ʻia ke aloha a me ka maikaʻi o ka pilina ma waena o ka poʻe i loko o ka ʻohana a pēlā aku, hō, he makana maoli ia. ʻAe. Yeah. A pehea lā ua? Wahi aʻu moʻolelo. Ua he moʻolelo ʻē aʻe kaʻu. Pili ana i kekahi, ʻaʻole hauʻoli loa kēia, akā, ua hele aku au i ʻAmelika no ʻelua mahina a ua hoʻi mai au ʻelua lā ma mua o ke Kalikimaka. No ka mea, ua kono ʻia e hele aku me kahi poʻe hoa i Haleakalā no ka lā Kalikimaka. A ua piʻi mākou iā Haleakalā a ua pā i waho o kēlā lua pele i ka pō Kalikimaka. A ua moe mākou i laila, kakahiaka nui loa ma mua o ka puka ʻana mai o ka lā, ua piʻi aʻe ka lihi o kēlā lua pele nui, a ua nānā i ka hiki ʻana mai o ka lā, he mea nui a koʻikoʻi. A laila, ua iho mākou i loko, a i loko o kēlā lua pele mākou i noho ai no ʻekolu lā. A ʻo ka, ka manaʻo nui o kēia kau Kalikimaka, ua, ua hoʻo, ua hoʻopau mākou a pau i ka puhi paka ʻana. No ka mea, ʻo mākou ʻehā he poʻe puhi paka. I kēlā pō Kalikimaka, ua puhi mākou i ka paka hope loa a hoʻopau i loko o ke ahi, ua hoʻopau mākou i ka paka i koe. Kakahiaka nui o ka lā Kalikimaka, ua ala mākou, ʻaʻohe paka i koe. Ua piʻi aʻe i ka lua pele, nānā i ka hiki ʻana mai o ka lā, ʻo kamahaʻo hoʻi, hoʻonaninani i ka manaʻo o loko. Laila, ua iho mākou i loko o ka lua pele me ka paka ʻole. A ua hoʻohala i ia mau lā me ka manaʻo e he aha lā, haʻalele loa i kēlā hana. A ma kekahi ʻano ua haʻalele no ʻekolu lā. Ua puhi mākou i ke kī. Loaʻa kahi kī lāʻau kēlā ʻano he aha lā, a koʻokoʻolau, kēlā ʻano kī e mai hoʻōla kino. Ua puhi mākou i kēlā. A pehea? He ʻano ka paka kī hoʻi. No, kahi manawa. A pau ke kī, ua he aha lā, noho i ka nele. Puhi i ka silver sod. Kokoke loa. Wai loa kēlā ʻano puhi. Me he mea lā, ʻo kēlā mau lā ʻekolu i loko o ia lua pele, ʻo ʻelua pule hoʻi ia. I ke kolu o ka lā, ua, ua piʻi hou mākou i waho, a iho i he aha lā, Wailuku paha. A ua puhi hou mākou i ka paka ma laila. Eia naʻe, he manaʻo maikaʻi ia, a ua piha nō i ke aloha o kekahi i kekahi. A ʻio, ua mamake mākou e kākoʻo kekahi i kekahi i ka haʻalele ʻana i ka hana ʻino. A kokoke hoʻi a hoʻokō ka manaʻo. Oh. Wā pōkole. ʻO paʻa i ke anu. ʻO ia ka manawa mua loa aʻu i ʻike ai i ka hau e heleleʻi ana i ka ʻāina. ʻO ia. ʻO ia? Kēia ʻāina. ʻAe, ma, ma laila, ʻae, ma Hawaiʻi nei. ʻAe, ʻae. No ka mea, ua maʻa loa wau koʻu noho ʻana i Minnesota, mea, paʻa lākou i ka hau. Akā i ʻaneʻi, ua ala au i ke kakahiaka, i ka wanaʻao, hele au i waho mimi. A ua ʻike wau e heleleʻi ana ka hau ma luna oʻu. Holo au i loko o ka hale me ka ʻuā aku, E nei ʻoukou, e ala mai, e ala mai, ke heleleʻi nei ka hau. Kiola lākou i nā uluna iaʻu me ka ʻōlelo, E hāmau hoʻi ia moe. Anuanu, ʻaʻole wau mamake e puka aku mai kēia moena mehana. No laila, ʻaʻole lākou i ʻike maka. A i ke kakahiaka, a ala mai lākou, ua pau hoʻi. Pā mai ka lā, ua pau koke kēlā hau, ʻaʻole paʻa i ka ʻāina. A ʻōlelo lākou, Hoʻopunipuni wale ʻoe. Inā he kamaʻāina nō kēia i ka ʻāina hau, ua ʻike wau. Oh, minamina. Aloha ʻino. Hoka lākou. Hoka hoʻi. ʻO wau hoʻokahi kai ʻike. Koʻu wā kamaliʻi noho mākou i Maui, a koʻu makahiki ʻeono paha ua hele koʻu ʻohana piʻi i uka i Haleakalā ua ʻike maka wau i ka hau. Pāʻani i ka hau, ua pāʻani i ka hau. Kēlā ʻike ʻana, ua lepo kēlā hau, ʻano lepo, ʻano palaunu. E. Yeah, makule, ʻano ma, ma, makuʻe ka e. waihoʻoluʻu. No ka lepo e hui ʻia me e. ka lepo i ʻole la. Akā, ua kāhāhā wau, ʻakahi nō wau ʻike i kēia hau. ʻAʻole wau ʻike loaʻa ka hau ma Maui, maopopo iaʻu loaʻa ma mea ma Hawaiʻi. ʻAe, ma Haleakalā, ma Haleakalā, yeah. Oh. Kahi manawa ʻano kakaʻikahi, ʻeā? Mm-hmm. Oh. ʻAi, ʻano, ʻano hou ka. ʻAe. Kēlā wahi. A loaʻa kahi mau hale, hale liʻiliʻi. I loko kēlā lua, e? Hiki ʻia ke ʻEkolu noho. paha ʻo Palila, aia ʻekolu. E hiki ke kau inoa a loaʻa kēlā hale iā ʻoe. Iho wāwae ʻoe a i loko o kēlā lua. ʻEā. Hoihoi, nani, he, he aha lā, he ʻāina ʻeʻehia kēlā. E. ʻEā, ʻou, ka, ka ʻano ʻē o kēlā wahi. Ua noho anei ʻoe i loko? ʻAʻole, ʻaʻole. Hoihoi. I luna, i luna. A laila, hiki ke iho ma ka ʻaoʻao Kaupō. E. Aia kahi ala e iho ana i kai, akā ʻano he aha lā paʻakikī ka iho ʻana, he mau lā hoʻi, ʻelua lā, ʻekolu paha. ʻEā, lohe wau hiki ke iho wāwae, ʻaʻole naʻe mākou i hana, piʻi hou aʻe ka lihi o kēlā lua a iho ma ke kaʻa. Ai. E, oh, nani lua ʻole. ʻEā. ʻAe. A, ke kīkoʻo aʻe nei. ʻO ia paha kekahi o kuʻu mau Kalikimaka e hoʻomanaʻo mau ana. Maikaʻi kēia mau moʻolelo he mau makana no ka poʻe hoʻolohe. Hoihoi. Pehea? Pehea, ua noʻonoʻo ʻoe i kekahi moʻolelo? ʻAʻohe oʻu moʻolelo. He mau moʻolelo mehameha wale nō. Oh ia. E naʻe. I koʻu wā kamaliʻi ʻo wau wale nō e ke keiki a koʻu kupunahine i hānai ai. Mai koʻu wā pēpē a piha ʻumi oʻu makahiki hala ʻo ia i ka make. No laila he mau kalikimaka mehameha kaʻu. ʻO ia, ʻo ʻoe ke keiki hoʻokahi i loko o ka hale. ʻAe. Ea, ʻehia poʻe kūpuna hoʻokahi a. Koʻu kupunahine me kāna kāne, ʻo ia wale nō a me ʻOukou aʻu. ʻekolu. ʻAe. ʻAʻole ʻoukou i hoʻokū i ke kumulāʻau Kalikimaka. Ua kūkulu nō. Loaʻa nō ke kumulāʻau Kalikimaka, akā, ʻaʻohe hoa, e. ʻEā, ʻo ʻoe hoʻokahi. ʻO wau wale nō, wau hoʻokahi. ʻAʻole ʻoe i hea lā, hele i ka hiamoe kēlā pō Kalikimaka me ka mahuʻi ʻana i ka hiki ʻana mai o nā makana. ʻAʻole koʻu kupunahine maʻa kēlā ʻano. ʻAʻole maopopo iā ia kēlā ʻano hana. ʻEā, he loina hou paha kēia. Ua, ua noi wau iā ia koʻu makemake a kūʻai ʻo ia. ʻO ia wale. Akā, hoʻokahi mea wale nō. Hoʻokahi makana wale nō. Nīnau mai ʻo ia, he aha kou makemake a ua haʻi wau a loaʻa. A he aha ke ʻano ia ʻano mea? He lole paha? He... ʻAʻole he, um, Pēpē paha. Hoʻomanaʻo hoʻokahi Kalikimaka ua ʻiʻini nui wau i ka kēlā kākini me nā mea pāʻani i loko a me nā kanakē. Mai ka hale kūʻai. E, ʻo ia kaʻu i noi ai i kuʻu kupunahine a ua kūʻai ʻo ia. ʻO ia wale nō, kēlā mea wale nō. Mehameha koʻu Kalikimaka, ʻo ia ke kumu ʻaʻole wau. Pono e hoʻololi i kēia manawa, ʻeā? Ua kēia manawa, ʻae, ʻokoʻa. ʻAe. Aia wau me kaʻu mau keiki. ʻAe, piha ka hale. E. Nui kou poʻe hoa. ʻAʻole hiki ke ʻalo aʻe. Ua kani ka hapalua, pono paha e mahalo iā Grace Pacific a hōʻike mai, hōʻike aku i ka poʻe hoʻolohe ʻo wai lā kēia lekiō. A pehea, ma hope iho ke hoʻi mai kākou, aia kekahi mele i koho ʻia ai. Oh, Mele Kalikimaka. He mele Kalikimaka e hoʻolana i ka manaʻo. Maile Serenade Singers, yeah. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 22 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. I ka wā hoahānau Ma kona inoa hoʻomau ʻia nā lulu Hoʻonani ʻia nā mele hoʻomaikaʻi Hoʻonani i kona inoa hemolele. ʻAe, mahalo. Pō hemolele ʻo ia ka inoa o kēlā mele na ka hui mele ʻo Maile Aloha. Hoʻomau lākou kēlā me kēlā pāleo Christmas Aloha, Pō Hemolele. Mahalo. E, ua haʻi mai ʻoe, he aha lā kēlā, kēlā makahiki? ʻAʻole, hoʻomanaʻo wau i koʻu wā kamaliʻi ma kēlā kaona ma Kauaʻi ʻo Hanapepe. ʻO ia ka wahi i hānai ʻia ai iā Nui. E, um, ua, he aha, ua, ua huki ʻia ke kaula kukui mai ka hoʻomaka ʻana o kēlā kaona a hiki i ka hopena, nā kaula, nā kukui kala, e, nā waihoʻoluʻu like ʻole. Hoʻonaninani ʻia ke kaona a pau. E, kēlā kaona liʻiliʻi ma Kauaʻi ʻo Hanapepe. He mea, he aha kēlā, haliʻa naʻu. ʻEā, ʻeā. ʻO ia wale. A ʻōlelo mai ʻoe, ʻaʻole lākou hana pēlā kēia. ʻAʻole hana hou ʻia kēia, kēia mau lā. Hoʻokahi wale nō makahiki a lākou e hana ai? ʻAʻole i. O, hana mau ʻia. I koʻu manaʻo, ma kahi o koʻu mau makahiki ʻumi, Hoʻomaka. I hānai ʻia ai ʻo wau ma laila, ma Hanapepe i, i hana ʻia kēia mau kukui, i hoʻolei ʻia kēia mau kukui ma kēlā kaona. Ma hope pono o kēlā ua pau, ʻaʻole lākou hana hou. Pipiʻi paha, Pēlā haki paha. paha, ʻaihue ʻia paha. ʻAʻole he aha kēlā, ʻaʻole, ʻaʻole maikaʻi kēlā kaona kēia mau lā, ʻaʻole like me ma mua. Mālama ʻia kēlā wahi e i ka wā ma mua. Kēia mau lā. ʻAʻole like, ʻeā. Kāhiko nā keʻena kūʻai a pēlā aku. ʻEā. A i manawa he kaona hoʻi ia, ʻeā. E, kaona maoli. ʻAe, ʻelua. ʻElua hale kiʻi ʻoniʻoni ma laila. Uta, I koʻu wā kamaliʻi. E. A ia makahiki āu e ʻōlelo nei, ua hoʻonaninani ʻia ka, nā hale a pau o ia kaona. Ma ke E, e. Like me Honolulu nei. ʻAe, ʻaʻole kaila loa like me Honolulu nei. Ke hoʻāʻo nei ʻo Honolulu. Hoʻolei wale ʻia nō nā kaula kukui kala e, ʻo ia wale. Mea, he aha lā, a hoʻopāhaʻohaʻo ka manaʻo o ka poʻe keiki paha. Kēia manaʻo au, ke ʻimi nei ʻo Honolulu i kahi makana. Pēlā, ke hele wau, manaʻo ʻae he nani nō. A ʻimi paha lākou i kahi makana mai ʻo wai lā Architectural Digest ʻAʻole hiki ke ʻike kēlā mau kukui ma muli o ka paʻa nō hoʻi ke alanui ke kāʻalo aku ʻoe i No ka manaʻo nui, ua lohe wau mai kahi poʻe hoa hoʻokū i ke kaʻa, hele wāwae a puni kēlā mau plaka. A, you know, ma ka wāwae ʻoe ʻike ai. Yeah. I ka pō nei, ua hele wau me koʻu ʻohana, nānā niele i nā kukui. Paʻa ma ke alanui. Noʻonoʻo, a, ʻaʻole kēia he manaʻo maikaʻi. Akā, ua ʻike wau kekahi mau kanaka, kū ke kaʻa i ka hale aliʻi o ʻIolani a hele wāwae i kēlā plaka. Akamai hoʻi. A hoʻi mai. Akamai nō. Akā, me nā keiki, ʻano paʻakikī. No luhi lākou. Pepe hou hoʻi ka ʻolua. E aumoe kēia. ʻAe, ʻae. ʻAe, koi kaʻu mau keiki, hele kākou i kēnā ku, ʻaʻole kēia manawa. Ma hope Ma hope paha. Oh, paʻa. I kēia pō, I ka lā ʻapōpō a Pōʻalua e paʻa ana i laila. E. He maikaʻi nei, hoʻokū ʻoe i ke kaʻa a ahonui nā keiki a hele wāwae aku. Ua ʻike wau i nā kanaka ʻano nui e hele ana i ʻō i ʻaneʻi a maikaʻi. ʻAʻole nui ka poʻe e hele i ka pō ma Honolulu nei. ʻO koe ka poʻe kamaʻāina o ke aha, ke Alanui Hotel ma mau nō ko lākou hele ʻana. Ma hope o ka hana i ʻaneʻi hele wau ka wanaʻao, aumoe nō. ʻAe, ʻaʻole nui nā kaʻa. ʻAʻole nui nā kaʻa, ʻaʻole paʻa. Pēlā hoʻi au i ka pō nei. Ka paʻa ana kēia mau lā ma muli o ke Komo ʻole ke kula e? ʻAe. ʻAe. Pili ana. ʻAe, ka pō nei, a, ʻaʻole nui nā kanaka, ua... Oh, ua, kāʻalo ʻoe? Ua kulu aumoe hoʻi, hola ʻekolu paha kēia. Ua hoʻi au mai kahi paʻina, paʻina hōʻoluʻolu wale nō. A, ʻaʻole nui nā kaʻa ma, ma kēlā ala o Beretania. Ua, he... Pehea, ua hāmama ka, kēlā hale o Honolulu? ʻAʻole hāmama nā puka. E naʻe, ua ʻā nā kukui. ʻAe, pūʻiwa wau. Kukui, ka pō holoʻokoʻa. Wanaʻao, e. Pūʻiwa au, ua manaʻo kani kahi hola paha o ke kulu aumoe a paʻa, ʻaʻole naʻe. ʻAi mai Ua kāʻalo wau ma kahi o ka hapalua hola ʻumi a ua hāmama nā puka o kēlā hale. Manaʻo kulu aumoe, hola 12 paha paʻa ai nā, nā puka. Yeah. E naʻe, ʻā mau nā kukui no laila. A i koʻu kāʻalo ʻana, aia kahi poʻe e hele wāwae ana. Pūʻiwa loa, ʻeā. Wow. ʻEā. No laila. No laila. Yo, um, he wahi makana kaʻu na ka poʻe hoʻolohe. Ua manaʻo au, ʻano ʻē paha koʻu ʻano. Akā, hoʻomanaʻo wau kaʻu kumu, kahi kumu aʻu. Oh, he moʻolelo kaʻu pili ana i kekahi kumu aʻu. Pili i ke Kalikimaka. A, no ka mea, ua aʻo wau i nā mea he nui mai kēia ʻelemakule ʻo Theodore Kelsey. He kāne lokomaikaʻi ʻo ia. ʻAno ʻē kona ʻano kekahi. Mahalo wau kēlā. Mahalo mau wau ka poʻe ʻano ʻē. Yeah, but, oh, kūkahi, ʻaʻole ʻano ʻē. Kūkahi kona ʻano. ʻO i ka makahiki hope loa o kona ola, ua hoʻomaka ka, ka maʻi, ua you know, pilikia ʻo ia kēlā makahiki hope loa. E mau nō ka hele ʻana i ka uka pila a hoʻi i ka hale, hele aku a hoʻi mai. A kahi manawa, aia ʻo ia i ka uka pila, ua pilikia kona ake. A ua maʻule ʻo ia i loko o kona moe a moe wale no ʻehā, ʻelima paha lā, ʻaʻole ala mai. A, aia kahi helu pili ana i, i ke ake a ua iho kēlā helu, kēlā lā kēia lā, ua mahuʻi ke kauka e make ana. A a hele mau wau, noho wale i laila a kali ke, i, i loaʻa kahi hoa inā ua ala ʻo ia. A laila, kahi lā ʻano lohi koʻu hele ʻana aku, a i koʻu hiki ʻana i kona lumi, ua ala ʻo ia, aia ʻo ia e noho ana ma kapa o kona moe. A e walaʻau ana ʻo ia i kekahi a wahine he kahu maʻi. A wahine ʻōpio, nani hoʻi ʻo ia nāna e he aha lā, lawelawe ana i nā hana kahu maʻi no kēia kanaka. A minoʻaka maikaʻi ʻo ia, ua ʻike wau iā ia mai, mai ka ʻaoʻao. Walaʻau wale ʻo Kelsey iā ia ma ka ʻōlelo haole, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua poeko wale ʻo ia ia lā. A laila, ua komo loa wau i loko o ka lumi, a huli mai ʻo ia, ʻalawa ʻo ia a ʻike ʻo ia iaʻu, a lele kona houpo. Ua kokoke ʻo ia hāʻule mai ka moe aku. I kona ʻike ʻana iaʻu, me he mea lā he tūtūa hoʻi kēia. A ʻōlelo ʻo ia me ka leo nui, ʻO ʻoe kā! He aha lā kāu e hana nei? He aha kāu e, e, e hiki mai ai i ʻaneʻi? ʻAʻole i maopopo iaʻu he aha lā kona, kona kumu e pūʻiwa ai. A ʻōlelo wau, ua, ua hele wale au, kipa wale iā ʻoe, e i ʻaneʻi nō au kēia mau lā, ʻelua pule paha. A ʻōlelo ʻo ia, I hea lā kāua? ʻŌlelo ma ka hale maʻi ʻo Queenʻs hoʻi kēia, ʻo ia kou wahi e noho nei. ʻAkaʻaka wale ʻo ia, ʻōlelo ʻo ia, ua manaʻo au ua make. Ua manaʻo au, aia au i ka lani, a he ʻanela hoʻi kēia wahine e mālama mai nei iaʻu. A laila, ua huli au nānā iā ʻoe, ʻike wau, ua manaʻo au, pehea lā, ua make ʻoe kekahi? A he mea, he mea hoʻolana manaʻo a mea hoʻomake ʻaka wale nō. Ka hapa nui o kēia kamaʻilio ʻana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi hoʻi ia, ua ʻike ke kahu maʻi, ua ʻokoʻa loa kona ʻano, a. ʻeu a ʻano pūʻiwa, a, a laila, i koʻu wehewehe ʻana iā ia, ua ʻakaʻaka wale ʻo ia, hele ʻo ia e hoʻolaha aku kēia nūhou pili ana i kona kūlana, he ʻanela hoʻi, a kēia moʻolelo ʻano, he aha, Oh, hoʻomake aka. Kūkahi kona ʻano. A ua hoʻi kona pono no ʻekolu paha mahina, ua maikaʻi loa. Oh. Yeah. A laila ua hala A ʻo ia. laila ua hala. Ma mua iho o kona lā hānau. Yeah. Ia. ʻAkaʻaka wale. A ke kau Kalikimaka, eo, nui nā mea kamahaʻo e kupu ana, ʻo ia ke ʻano. Akā, i koʻu ʻano ʻē, ma muli o ke ʻano o kaʻu kumu, you know, kona mālama ʻana iaʻu, kona aʻo ʻana iaʻu, me he mea lā ʻo kēlā kēia huaʻōlelo he momi. A hōʻike ʻo ia iaʻu kahi huaʻōlelo me, me ka ʻōlelo ʻano, he aha lā, a hoihoi ʻōlelo ʻo ia, ua ʻike anei ʻoe i ka ʻōlelo mea? A laila wehewehe ʻo ia i ka manaʻo o ia mea. A he ʻano pāʻani, he aha lā, pēlā hoʻi ko māua pilina. Ua manaʻo au no kēia mau minuke, kekahi o kēia mau minuke i koe, e wehewehe aku a hōʻike aku i kekahi o nā huaʻōlelo i loaʻa iaʻu maiā Kelsey, maiā Sarah Nakoa, mai kaʻu poʻe kumu like ʻole i kākau ʻole ʻia i loko o ka puke wehewehe ʻōlelo. Maikaʻi. He manaʻo wale ia. He makana nō ia. He mau huaʻōlelo pili i kēia wā Kalikimaka, he mau huaʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole pili iki i ka ʻōlelo i, i, i ke kau Kalikimaka, akā pili paʻa i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Maikaʻi. ʻO ia ka mea nui. ʻAe. A ua koho wau i kekahi. No ka mea, ʻike mau wau i nā, nā puke a ka poʻe kumu, kākau lākou i ka, ka lihi o ka, ka ʻaoʻao i nā huaʻōlelo ʻē aʻe i kākau ʻole ʻia i loko. Inā loaʻa iā ʻoukou ka poʻe hoʻolohe, ka puke hou a Pūkuʻi a Elbert, kēlā mea keʻokeʻo, ʻulaʻula paha, kēia manawa ua paʻi hou ʻia ma ka pulu paha. But, ka puke wehewehe ʻōlelo nui, aia au ma ka ʻaoʻao 30 a 31. No ka mea, hoʻokomo wau ka huaʻōlelo ʻaualo, ʻokina ʻa, u, a, la, o. Me, kohu like me ka ʻauamo. Akā, ʻo ka manaʻo ʻauamo, hāpai ʻoe i kekahi mea ma luna o ka poʻohiwi. ʻO ʻaualo, hāpai ʻoe ma mua ou. He mea kēia inā hele ʻoe i ka hoʻolewa, a ʻo ʻoe kekahi mea e hāpai ana i ka ka pahu kupapaʻu, e ʻaualo ana ʻoe i kēlā pahu. ʻAualo, no ka mea, aia ia ma mua o kou alo. ʻAe. He aha lā, hoʻopaʻa ʻoe ma ka umauma. ʻAʻole ma ka poʻohiwi, ʻaʻole ma ke kua, ʻaʻole like me ke keiki, ʻo hiʻialo ʻoe, nui nā ʻōlelo no ka hāpai ʻana. Yeah, but ʻaualo. A ma ia ʻaoʻao hoʻokahi, a kahi ʻōlelo a hoihoi mau wau kēia, aʻuaʻu, he ala kēia. Inā ua hele a pulu kekahi mea ʻano mānoanoa, Pili kēia i ka moena weleweka. Inā pulu ʻaʻole maloʻo pono, loaʻa kēlā ala i, ʻano ikaika ʻaʻole maikaʻi. ʻO pelapela. A, pelapela, yeah, kēlā ʻano. A ʻōlelo mai ʻo Aunty Sarah, aʻuaʻu, aʻuaʻu ka moena weleweka, loaʻa kēlā ala, ʻaʻole maloʻo pono. Yeah. Ua hālana ka wai i ko māua pā hale. Oh, ʻelua, ʻekolu paha makahiki aku nei, ua pulu hoʻi kēlā moena weleweka. ʻAʻole i maloʻo koke a ʻōlelo mai ʻo Aunty Sarah, yeah, oh, aʻuaʻu hoʻi, ʻaʻole kūpono. Uh, he aha lā? Oh, ma ia ʻaoʻao hoʻokahi, 31, ʻAue ʻāina, ʻaue ʻāina, me ka manaʻo e kipa i ka ʻāina o kou aliʻi. Noho paha ʻoe ma Hālawa, ma lalo o kahi konohiki, eia naʻe aia kou aliʻi ma Honolulu paha, ma Waikīkī paha, ʻo ia kona wahi noho paʻa. A inā kipa ʻoe i kona ʻāina, auē ʻāina ʻoe. Hoihoi. Kuʻu oh, he, inā hoihoi kēia, aia ʻelua wale nō i koe. Mai nā mea aʻu i kō ai. Pili ana i ka ʻono o ka mea ʻai, no ka mea nui nā mea ʻai ʻono. ʻEā, kēia kau Kalikimaka. Akā, kēia mau lā, ʻono ka poʻe keiki i kēlā mea ʻawaʻawa. O kūʻai ka po uh, laka. Kanakē ʻawaʻawa. Kēlā kanakē. Lemi, e? ʻEā, lemi, ikaika loa. Uh, aia kekahi ʻōlelo, he aha lā? Kanakē Kepanī paha kēlā. ʻAe, me ka lemi. A... Lemi, aia ka pi, piki, pichi. ʻApala. Oh, ʻae, ka ʻāpala. ʻāpala ʻawaʻawa. No kahi mea, inā uh, muʻoleʻa, muʻoleʻa, ʻo ia kāna ʻōlelo punahele, no kēlā ʻano mea. ʻŌlelo ʻo ia nui nā mea muʻoleʻa. Kēlā inā kūʻai, kuʻu kupunahine, ʻai mau ʻo ia i kēlā kanakē lemi. ʻAno momona a muʻoleʻa i ka manawa hoʻokahi. Muʻoleʻa, ʻo ia kahi mea. ʻAʻole ʻawaʻawa, akā, ʻeā, kēlā ʻano. A inā ikaika loa, like me kēlā ʻāpala, kēlā lemi o kēia mau lā, me ka, he aha lā, huki ka ʻauwae. ʻŌlelo ʻo Aunty Sarah, kahakahania. E. Kahakahania. He ʻike ka poʻe mānaleo, ʻike ka poʻe uh, kūpuna, e naʻe ʻaʻole kākau ʻia i loko nei. Kahakahania, kēlā huki ʻia ka maka i kou moni ʻana, ʻeā? Ke, ke hoʻokomo ʻoe i kēlā kanakē i loko o ka waha, ai, huki wale ka ʻauwae. So, kahakahania hoʻi. E like me nā, nā mea ʻono Pākē, kēlā ʻano hua, nā hua Pākē. ʻEā, ʻeā. Kekahi manawa no kahakahania. Ua hana iho kekahi a hoaaloha no mākou ke, kekahi makana kēia ʻano mea ʻono Pākē. ʻEā. Nā hua like ʻole i loko kēlā kai lemi paha, ke kai Pākē. Hō, ka ʻawaʻawa, kahakahania. Maikaʻi kēlā moʻolelo. A lele wale hoʻi ka ʻauwae. ʻŌlelo mau ʻo Kaleilehua Lindsey ke hāʻawi mai ʻo ia iaʻu wahi palaʻai wahi a he aha lā, ʻāpana o ke kanakē, o ʻāpana ʻāpala kahi mea. ʻŌlelo ʻo ia, oh, he mea hōʻoni ʻauwae. Aia he ʻāpana nui, ʻōlelo, ah, he mea hoʻolele ʻauwae. I ka manaʻo, oh, pono ʻoe e. ʻAe, ʻae, ʻakaʻaka wau kēlā ʻano. ʻEā, a hiki ke hoʻomau kēia ʻano mea, he makana mau kēia, kuʻu manaʻo. E, ua ʻike wau i nā puke a nā kumu ʻē aʻe, eia naʻe ʻaʻole kākou hoʻohālikelike i nā mea i ʻohi ʻia a lohe ʻia a ʻike ʻia paha ma loko o nā, nā moʻolelo. No laila, ʻo ia ka, ka makana no ka poʻe hoʻolohe kēia lā. Hiki ke kākau iho i loko o kāu puke. ʻEā, mahalo no kēlā makana. Pēlā hoʻi ʻoe, e pono paha ʻoe e he aha lā, kaʻana aku kekahi o ia ʻano mea. Nui kāu mau huaʻōlelo hoihoi. Oh, wow! ʻAe, a nīnau mau wau iā ʻoe, he aha ka manaʻo i a kekahi, ʻaʻole i loko o ka puke nei. E. A inā kākau wau, kākau wau maiā Tuti. A inā maiā Aunty Sarah, kākau wau na Aunty Sarah. No ka mea, mamake wau hoʻomanaʻo mai hea mai kēlā nā wai ʻōlelo mua iaʻu, you know, i hea au i lohe mua ai. Ai. He manaʻo maikaʻi kona i kēia ahiahi ua manaʻo ʻo ia e, e kono lohi mai iā ʻAnakē um, Alina Kanahele e kipa mai a hiki iā ʻolua paha ke kūkākūkā e pili ana i ke kau Kalikimaka ma Niʻihau, ma Kauaʻi paha. Um, nā ʻano Pehea lākou e mālama ai i kēia kau ma laila? No ka mea, ua ʻike wau iā Mama Alina i ka Pōʻalima. ʻO ia? ʻAe, ua hele pū māua i kahi ʻaha kūpuna, ka pāʻina kūpuna no ka poʻe kūpuna mākua no Leeward District. No kēlā kaiāulu hea kona. Oh, ua leʻaleʻa. Oh, maikaʻi loa. A ua hele mai ʻo kuʻu aloha nui, nāna i lawe mai iā Mama Alina. Oh, maikaʻi. Oh, ua manaʻo wau, ah, hoihoi. No ka mea, ua kela pono, ua kono ʻia ʻo Aunty Momi i hoa kipa no kēia ahiahi, a ua poina he pāʻina kona no, no ka lā, no ka hale pule. Mea, and paʻa ka hapa nui paha i, i ka hana me kau Kalikimaka. Eia naʻe, ua, ua kono wau iā ia, ua noi mai ʻo ia, oh, e huikala mai, paʻa wau e kiʻi mai ana kekahi hele i kēia. No laila, a mamake paha ʻo ia kipa mai kēia pule aʻe. ʻO maikaʻi. Kēlā momi waiwai o, o Papakōlea, ʻeā. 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 Aia ka, ka lā Kalikimaka i ka Pōʻa, Pōʻakolu. A ka pō Kalikimaka i ka Pōʻalua. Ahiahi Pōʻalua. O pehea lā? He wahi hoʻolaha kaʻu e pili ana i ka hui. Oh, ʻae, e, ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine mai poina. E, ʻapōpō e hālāwai i koʻu hale hola ʻumi kakahiaka, hoʻolālā. Oh. He aha ka mea e hana ana no ka mea hele ana mākou i ka hale kupuna o Lunalilo. Lunalilo. Hele hou ana. Ua lohe wau, hele nā keiki ma Waiau, eh? ʻAe, kēlā pule aku nei. ʻO ia. Pōʻalua paha, pōʻakolu. He aha kā lākou i hana? Hīmeni, a hoʻolauna me nā nā mele Kalikimaka. Ua lawe lākou kekahi mau makana. Ua lawe wau i kaʻu mau haumāna ka pu, kēlā pule aku nei a ia pule aku. Ua lawe ʻoe? Lawe kaʻu mau haumāna mai Kailua. Oh, nui ko lākou hauʻoli. Launa me nā kūpuna, ʻaʻole makemake e haʻalele. Kaumaha kekahi, oh, uē. Kāu poʻe haumāna. Kaʻu poʻe haumāna. He mau ʻōpio kēia kekahi. And kekahi o lākou ua kipa ma mua me aʻu kēlā makahiki aku nei ka makahiki aku. A kēia ko, kekahi kēia ko lākou makahiki mua. Kaumaha loa, ʻaʻole maʻa ʻike i nā kūpuna ʻano ikaika ʻole. ʻEā. Minamina kekahi. Akā nui, ua hua aʻe ko lākou aloha a makemake e hoʻi hou. Oh, maikaʻi, maikaʻi. ʻOi ke kumu koho, ua koho hoʻoholo mākou e hele hou no ka mea ua hele mua eh mākou. ʻAe, i Nowemapa. I Nowemapa, ʻē. Mahalo lākou. Akā kēia kau, no kēia kau Kalikimaka, nui ka poʻe e hoʻokipa wale iā lākou. Na nā mahina ʻē aʻe. ʻē aʻe, ʻaʻohe. So, ma muli o kēlā kipa ʻana a ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine, ua hoʻoholo lākou e hele mau. Hele i kēia kau Kalikimaka a hoʻāʻo e hele i kēlā kēia kau kula. ʻO ia kahi hana mau a ka hui. Ua, ua hana ʻia ma mua, inā e ʻano hoʻomaha ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine i kēia mau makahiki aku nei. Ua ala iho nei i kēlā makahiki aku nei. A ikaika kēia manawa ʻo Kaleo Boucher ka pelekikena i kēia kau aku nei, a ʻo Leilani. Leilani ana ka poʻo kēia manawa. ʻAe, ʻae. Lilo ana ʻo ia i pelekikena. ʻO ia ka hope pelekikena. Kēia manawa. ʻAe. Ua lilo, ʻo kaʻu mau haumāna, aia nō lākou, he mau lālā lākou i ka hui Aloha ʻĀina ʻĀpuakea, ʻo ia ka inoa o ka hui Hawaiʻi ma Kailua. And he hana maʻamau kēia, kipa wale i ka home kupuna. ʻAe, he pono. Pono paha e hōʻala hou kēlā manaʻo e hōʻolu i nā hui o nā ʻāina like ʻole ma muli a kapa ʻia ma ka inoa o ka ua kaulana o kēlā ʻāina. ʻAe, ʻaʻole naʻu i koho, ke koho no kēia inoa na Lokomaikaʻi. ʻAe, nāna i Nāna i koho, hoʻokumu. hoʻokumu i kēlā hui. Hui Aloha ʻĀina Tuahine no Mānoa, no ka mea ʻo ia ka ua kaulana o Mānoa. ʻĀpuakea ʻo ia. ʻĀpuakea. Nāna nō i hoʻokumu, nāna, a ua hoʻomau ʻia e Haunani Bernardino me Makalapua Kaʻawa. A me Hauʻoli Akaka. Kēia manawa, ʻae. Ua hoʻoili mai iā ʻoe. ʻAe. Maikaʻi kēia mau ʻōpio, kēia mau haumāna. Hoihoi loa ko lākou. So, laki wau. Akā ua lohe wau, kēlā pule aku nei ua hele kaʻu mau keiki, nā keiki o Waiau. Ma kahi o hoʻokahi hanele mau keiki, nā keiki a pau, nā papa a pau o Waiau. Nā Ua akua a kipa pau, i nā nā kūpuna. kumu, ʻae, kipa i nā kūpuna. ʻŌlelo kaʻu wahine, oh, piha, piha loa kēlā lumi. ʻAe, a hauʻoli loa paha ka poʻe kūpuna. ʻAe, ʻae. ʻAe. Maikaʻi. No laila, hālāwai ana ma kou hale Hola kakahiaka ʻumi ka lā. kakahiaka. I mea, ua u hoʻoholo mākou e hana kekahi mau mea makana e na ʻAe, lākou. a lawe aku i ka Pōʻalua e hele E, ana no e laila, hīmeni, ʻeā. ʻoukou e nā hoa e hoʻolohe nei, ne loaʻa iā ʻoukou ka mea ka lauhala paha a i ʻole ka niu, lau niu ʻōpio e lawe mai no ka mea hana ana ka pāpale lau niu no nā kūpuna, no nā kāne a me nā ʻapolima lauhala no nā kūpunahine. He aha ka, ka makana na ka poʻe kūpuna kāne? Ka pāpale mea niu. Oh! A me ka ʻapolima lauhala no nā kūpunahine. ʻO ia ka mea hoʻolālā ʻē ʻia, koe aku ia ʻapōpō. Ne hiki ke hana ʻia. A i ka Pōʻalua kakahiaka hola ʻumi, he, e. Ah, maikaʻi. E hoʻomaka ka hōʻike. Wahi a kekahi kahu maʻi o laila, mahalo lākou i nā ʻano mea pāʻani, nā ʻano kiʻi pēpē, kēlā ʻano mea holoholona, kēlā ʻano mau mea. ʻO ia ka mea huluhulu. A ua kipa mākou i ko lākou mau lumi, kēlā haukapila, kēlā home, a i loko o nā lumi pākahi aia kēlā ʻano kiʻi pēpē. Mahalo lākou i kēlā ʻano, no ka mea, ʻaʻole kipa mai nā ʻohana. And mālama lākou i kēlā ʻano mau mea. Ma ke ʻano he mea milimili. ʻAe. He mea milimili ma luna o ko lākou moe. A no laila, ʻōlelo ʻo ia, he, he makana maikaʻi kēlā ʻano mau mea. Ua loaʻa nui iaʻu ma koʻu hale, lawe wau. A e nā hoa o ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine, inā loaʻa iā ʻoe kekahi, e lawe mai. ʻAe, maikaʻi. Hoʻonaninani paha me nā. Hele ma Safeway, pāʻani kēlā mea pāʻani. ʻAe. Kēlā mea, kēlā bikini pāʻani, hiki ke lou i ka mea paʻa, mea pepe ʻia. Mea liʻiliʻi, ʻaʻole pilikia, mālama lākou, mahalo lākou. A he mea hoʻomanaʻo. Aia 49 mau kūpuna i laila, kēia manawa, 49. So inā lawe ʻoe, lawe no nā kūpuna pākahi. Mahalo lākou i kēlā ʻano. E hoʻolaha ana ʻoe ke? Oh, kahi wau wahi a ʻike wau, hema, ʻike wau kēia he kono no kekahi pāʻina. ʻAe, mai hoʻolaha ma ka lekiō. Oh, he moku hoʻi. Mahalo e ke lohe nei ke. No ka mea, e puka ana ʻo Kalani, ʻeā? Kalani Whitaker. E ʻōhele ʻolu i ka mea, ka lā Ai, ua poina. E kuʻu hoa i kua Wilmington, ua poina. Kala mai, ua poina iaʻu ʻo kēia ka lā pule. Ua poina iaʻu ʻo kēia ka lā puka. A ua kamaʻilio iho nei māua ʻo Pua, a ua ʻōlelo wau, ʻAe, ʻike wau iā ʻoe ma laila. Oh, pono e hoʻomaikaʻi aku i nā haumāna i puka ai i kēia lā. Eia naʻe, ua hoʻoholo kāua e lawe iā ia i ka pāʻina ahiahi, ʻeā? Hele ana. No laila, he kono hoʻi kēia. E hele ana nō. ʻAe. ʻApōpō, hola ʻumi. ʻEā. E i koʻu hale, nā lālā o ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine. Hea maikaʻi, hea maikaʻi wale. Ea. Mai hele mai me ka nele. Lawe mai kou mau pono ke ʻoluʻolu. Mahalo nui. ʻAe, i laila ana. ʻEā. Aloha Kalikimaka i ka poʻe hoʻolohe, nā ʻohana ma Niʻihau me Kauaʻi, ke hoʻouna nei mākou i ko mākou aloha iā ʻoukou i kēia lā nui e hiki mai ana. A kahi aloha nui iā Keoni DuPont. Aia ʻo ia ma Kauakapila, a. Mau nō. ʻAe. Eia naʻe, ua lohe wau kēia lā, a he maikaʻi kona manaʻo, a manaʻolana, io, ua, ua kūpono hoʻi, no laila, e holomua ana me ke aloha hoʻi iā ʻoe, Maikaʻi. e ke hoa. A me ke aloha Kalikimaka i ka poʻe a pau e hoʻolohe nei, ʻeā, nā hoa pili o ka ʻōlelo Hawaiʻi, eia hoʻi. No laila, kēia pule aʻe. Ua kani ka hola, a kēia pule aʻe. Hui hou. E, a hui hou. Aloha.